Wahala dey o. Problem dey. Yes, wahala inside the industry, my people. I'm telling you. Get ready. The enemies, they are not smiling. I can assure you that. The enemies, they no dey play at all. My people, wahala dey. Big problem dey for ground. As me and you dey talk so, if somebody tell you today that Obi is a boy elder brother go plan with Jude Ekwensu against, if somebody tell me say this man go do a thing like this, I no believe. Because I even surprised to hear the story myself. How can these people be this wicked, guys? To Queen May because of property, because of wetin una wan gain for this woman hand. All of una decide to plan against her. Una decide to bring her down. Ah, God, people wicked o. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to your time and location. Yeah, happy Sunday, guys. If you dey watch me on YouTube, abeg press the button that said follow. Share, comment, and like. If you dey watch me on TikTok, follow me. Leave your comment and comment section. Please share this video. And if you be say you dey watch us on Facebook, press the button that said follow. Try to leave your comment for comment section. Dey like our video on Facebook. Facebook people, biko ndewo, promote me. This one wey I hear today shock me. I no go lie una. I dey shock. I no believe wetin I dey see or wetin I dey hear. So these people can be this mean. You all can be this wicked to this woman. You really want her to disappear. Your papa say he wants her to disappear. So if una want her to disappear, una want her children as well to disappear. What has she done to deserve this maltreatment? What is Queen May crime? My people, wetin she do? Why this? Why all these gbas gbos? You see wetin dem dey do? You see wetin dem dey do, these people? They cannot be trusted. Don't work with them. Don't follow them. They be enemies and they be evils. They target Queen May. I tell una say they say make Obi is a boy, no dey do work again. Follow them. Say because e dey feel pity for Queen May and children. So grandfather start using his son and Juju Ekwensu to do the job. My people, wetin I hear today shock me. I still dey try digest to see if na true or na lie. Because e pass me, I no go lie you. I for sit down my own, dey mind my business. Now we hear this shocking news concerning Obi Iseboi brother and Juju Ekwensu the gold digger. And the news no go down well with me. So I come dey wonder if this kind thing na truth. Abeg, if you don hear this kind word before, try to leave your comment for comment section. Because e pass me. I no lie you. E shock me. Guys, there's no Cherry Cambia o. They are wicked. These people are selfish. They only care about themselves. They did not care about Queen May. Her feeling and happiness, they not send them. They said somebody contacted Juju Ekwensu that they need a destiny child, cloth or something. Any shirt wey pikin wey e style bright, wey e don wear, say make dem bring am come give dem for Cotonou, and dem go pay 100 million naira. So Juju Ekwensu now call grandfather. I no know where she dey get all this contact. Don't ask me where she dey get am. Whether na im mate for marine world dey bring the contact from, I don't know. But she dey get all this small small bad bad connection. She dey always dey get am. Na she dey bring am come dey give grandfather. So that's why I dey say this whole thing still dey surprise me. My people, don't think it's a joke. It's not. The matter is very, very serious. Now it's 100 million. Say yes. Say tell them make dem pay. In fact, grandfather say make dem give her the contact. Now Juju Ekwensu give them phone number. He choke all of them today. Now he called, he called say make dem first pay 20 million deposits. That he go give them a destiny child, the child that has future, wey e get style bright. And they say they want from 0 to at least 10 years or 9 years. They want the cloth. Grandfather and his elder son and Juju Ekwensu come do meeting. They come dey think which person cloth they go carry go so. They come think of May pikin Zeni. Then he come say, okay, how we take go the house get the cloth? Or they go break in into his mama house or his mama old house where the new mansion or the old mansion. That grandfather said there's no need for that. Say he get the children clothes. Now he enter house. He come bring am. Small boy. Trouser and shirt. Now my problem is somebody that is buying somebody clothes allegedly, wey the person don wear. He want his pikin wey e get style. Una no ask say what will happen to the child later? Or why are they buying it? Una ask? I believe guess no. Una no ask. 'Cause e no concern una. No be una pikin. So una no ask. Okay. So now, my people, the person come to pay the 20 million. Grandfather pikin say this kind journey, na him go do am by himself. Juju Ekwensu say no, he must follow. Because they no trust each other. Because anybody wey go there go collect the balance. They come dey drag who go go there. At the end of the day, e come be say Judo Ekwensu and the elder brother like come decide to go. They no take Obi is a boy because they say Obi is a boy fit spoil the business for them. They come enter road, my people. They come begin go. So as they reach border, you will not believe what happened. The people were calling and calling and calling and calling. Even when police stop them, the phone keep on ringing, ringing, ringing. Now I say, pick the phone. Because since we dey here, your phone don ring more than 100 times. They dey search everybody, check everybody passport. They say na private call. The phone begin ringing. Now the man come pick am. He say they wan search everybody phone. He say, I say na Cotonou. Now he say make they come down. As they dey search them, una no go believe wetin happen next. E come be like say e dey delay them, wait for that mad policeman or custom officer. The custom officer now came and said, "Dey wo, madam, you again. You came with another man this time around. This one no be the man wey dey always dey follow." Judo Ekwensu just know say everything don spoil. What are you going to Cotonou to do again? Which day he return you here? Wetin you dey go this place go dey do? The man go dey answer am. Every time we dey return you. Wetin you dey go dey do? E no fit talk. E no fit answer. I said, okay. My people, you will not believe it. E no fit answer wetin e fit dey do. The man come say, no problem. Since you no fit answer. Now he say, I know you. Where you dey go again? Judo Ekwensu dey look, e no fit talk. Now he say, okay, no problem. Search this woman very well. I don't trust her. Now I tell her say he don pursue am tire. He don pursue this woman tire on this road. That the woman no dey hear word. Maybe they come said, okay, they will look into it. As they begin search her, they look into her very well as they talk. They come find out the clothes of young man and a picture. Now he take the picture go. So who be this boy? Judo Ekwensu no talk. They look the cloth like boy cloth. They ask grandfather, pikin, who be this boy? He say na your brother pikin picture. Are you married? He say yes. Do you have children? He say yes. You no hold your children picture. You no carry your children cloth. You dey carry your brother pikin picture and cloth. Now he say, who tell you say na your brother pikin cloth he carry? Na your own children cloth. The man said no. This boy na get this cloth. They come dey wonder how this man take know. He said no, say na. The man said, if you lie, I will lock you up. I will jail you, you will never see light. Don't play with me. Judo Ekwensu, where una dey go with this boy cloth? Now the man say, oh, guy, say yes. You know Queen May? He said yes. Now this woman, now he snatch her husband. Ah! Now you be the Judo Ekwensu? He said yes. He disguise. Not say as he wrap his face, put eyeglass, make people no know am. I know am. They say they don't know say na she o. They say, oga, na she. He use another ID. I know am. This man, na the husband brother wife. So the man come dey describe everything to the oga. Then they say make they hold them. They go pack them go station. Now they come call Queen May. Say Queen May say yes. Do you have an idea that these people pack your pikin cloth? Now Queen May say no. You don't know why, no know true. So, my people, there is problem. There is wahala. They call Queen May, like Queen May legal team come said, okay. They are coming. This matter, they are going to take it serious. Queen May property has been missing. And Queen May don go police station to report several times that her property has been missing. So now these people dey take am, make dem for carry am go Cotonou. Go do wetin for Cotonou? Why are you taking people's clothes to Cotonou? To do what? My people, that's why we are still here o. They wan take am go do ritual. And our God finally expose and catch them. What God cannot do does not exist. They are evil and they are wicked. You see life? They come call grandfather. Grandfather na ba. He dey shout. Dey complain. Say why they go arrest person because they see cloth for the person hand? Now they go arrest person put. They're not supposed to arrest his children because they see cloth. Now he give them cloth. The picture na pikin picture. He has the right to hold the brother wife picture. Pikin picture. They just dey talk, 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 talk for there. My people, who no go no know. Only the person wey go, na him know. Another person go tell us how far. Guys, wahala dey. Dem dey judge the matter up and down. Dem dey judge the matter every day. Na him dey talk the matter. You see, they were caught. So Queen May was shocked. His legal team is working on the case now. So those people, they come see say they no come. They come call grandfather, say they are no longer interested. Make he send him money. When he give them, make he send am back. Grandfather now send the money back to them. Now make Obi is a boy dey cry o. Now make Obi is a boy dey cry. Now make Obi is a boy dey cry now. Say money don lost. My people, Obi is a boy dey cry because the business plan went wrong. Can you imagine? They want to go and sell Zayn Destiny for 50 million naira. They collect deposit of 20 billion. What God cannot do does not exist. As they dey try reach, e no dey work. E dey backfire against them. As they dey try reach. I don't care. Information wey dey reach my hand say grandfather don release them. Grandfather released them this morning. I said, fine. Make him release them with his lawyer. He has a very good lawyer that is fighting their case. They are paying very well. And the man dey fight their battle and their case for them. They keep on using the man. They do all their dirty job for them. My people, there's problem. And there's wahala. Queen May has to be careful of these people. When I mean careful, very, very careful. Make una follow me, share, love, and like, and I'll see you guys on my next video. Na wetin happen early this morning today be this. And as news dey come, I go dey report and give una. Make una follow me dey share. Make una for dey see wetin person dey do. In case if you never hear this kind thing before, you don hear am now. People sell people destiny. I'm beginning to believe something, but make I keep am to myself for now.